De pakati pa Yesu ndi Mulungu ndi angelo amakhala pamwamba pa anzake kusogolo ndani? Kazi wa Loti. Ndani ali kumapeto. Mayamba ndani? Ni mapa kupambana Yohani, nipambana David, nipambana Yohani Mbatizi, nipambana huyo ni Farisi wa Kifundo. Zose mbona hizi Bible zilimkatia nipe? Mazoere ka Ezekieli. Makufuza alikuwa ndio maja. Yako mere chima. Jana, kuja. Kife unaenda tulife usikinga pangeza usiku. Ni maprogram. Maprogram wanje. Ina ndine Rastaman. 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 Okuti tu bwana wa makobi yake, sizati bwana kwa kobi. Hiyo sika. Wamataka mimi kunena. 11 minutes past 8. Yaba mawa. Leo sikamba bya mutayambika sawa wali. Ileni Mulungu ni mankhana isura lose Mulungu. Munamona abo Mulungu mwana na uri mankhana naye Mulungu. Fafoni yanga namba yake ndinayo kwa kubasani. Ndibatse. Kwa kula antu kadiro muzigo bempa yose. Nifuna ndege, nifuna kasinja, nifuna ziko sekelanga. Antu iba nisinga base namba imene ya. Namba ifona tima kana ndovulika silima bempa zambiri bampa moyo siku ndi siku. Sabwino. Ndiye azimai tibe mpera baba kuti ambuye akonze iniso mame amemuswa mamuna ine mamuna pano ndilipo. Kati mungifuna ingonduza nini mukhale nomwenu ngapazani musafuna yezi bempere abule wina abwera kakhawa kuba kakhala ndani ilibe ntchito bwa mamuna abwe siyoncho. Kwa mabusa emesinga katwe nanuka. Zonadi. Lo kankaza abusa. Zonadi ndinochimo kwambiri. Suri zaulere. Ndikapempha pano katusanga ndikagwe Kwebe jaulere. Koma zikango pano ndikachira ndikupasandira mayo. Mamuna soka akabwera. Ndama muna akakamba apa. Mukamangisa polisi. Nanga ndizobwa. Mamuna bwera ndini? Inenda choka kusubira ba kufika nyumba kuma kusuzumira ni pawino mulindianza nubize kuluka zimatoiro inandika kukodora nini kuyanga na kumbali kukodora nini kuyanga na kumbali ndati mwina saa kuziwa kuti ineyo pano pa ndikufuna nyumba kufuna ntchito ya nyumba ine ndafika kuvuze anambe we abiti Tyson inu he ndikuti mpeni tusindi kuona kuti pinda mosi hapa uli ku kitchen niko mukona ngani sini mazote mpeni umakaka ku kitchen. You don't work. I'm working, but my job, I'm not a job, but working. That's all. You're not a job? No. But you're? But here, if I present here, I present because I'm a person like anything, any person. Yeah. What do you do? Here, I'm a person to do anything. Kwambiri magwira tukasi ndima nunkati mayankula kwambiri ndapita kane kukumvera uko mayankula kwambiri utuluke bali tingo bandola hapo utuluke ya okay ya usazabwere chukune yona nali ku kutedi ndiona kwa fundi trading utiona ya wantopesa kwa galu trading utiona ya galu uzipita mwamva ya trading utiona namwe ya maiki ndabwera bwa ya ima ndabwera bwa uyerekeze anyo matanga akuponde kuti sobano mugalita kuti mupanga chani zabanja mulinazo pati simugaliza ina yose yokuza ndi banja maganano ndi muzingo kala muzidya muzipita ku sukulu muzipita ku sukulu so mukuchokera pompano mukudyabe